Trzymam w ręce ulubioną książkę mojego dzieciństwa. Bajarka opowiada. I często wracam do tej książki, no bo już mam wnuki, to czasami przerabiam te bajki na taką bardziej współczesną rzecz, co by ich tak przystosować też do życia. Ale ostatnio wypożyczyła się ta książka od nich, dostaję ją i zaczynam ją czytać pod kątem, jak ludziom przyszło do głowy, żeby coś takiego, a nie innego wymyśleć. Ja mam takie ulubione powiedzenie: pisarze stwarzają świat. I dla mnie największe wrażenie sprawił taką bajka, która ma tytuł, nie wiem, to jest o 3 braciach i tam w tej bajce występują: kije samobije, stoliczku nakryj się i taką sakiewka, z której się zawsze wyciąga 1 moneta. I on się uświadomiła, że to jest. Kije samobije, no paralizator, nie? Sakiewka, z której się wyciąga co i czas 1 moneta, a dalej jest, no to jest przecież bankomat. A stoliczku nakryj się, no to mamy rozmaite automaty z jedzeniem. I zaczęła tą drogą myśleć, jak to się stało, że pisarz pierw coś wymyśli, a to po tym jest. Bajka o latającym dywanie. No dyć lotomy, nie to dywan, ale te ludziska przeca, one nie potrafiły się wyobrazić, jakby to było. No tak mi trochę szkoda tej złotej rybki, którą nie spełnił życzeń, choć na reklamie taką jedna namawiał, co by tam jakoś pożyczka wziąć, albo co, ja nie wiem, bo ja zawsze wyłączą głos z reklamy. To jest ta pozytywna rzecz, że pisarze stwarzają świat. Ale dosłownie w zeszłym tygodniu oglądałam film, adaptacja o Jasiu i Małgosi, który był o godzinie 18. Pisało, że to jest dla dzieci, że tam było od bodaj 10 czy 12 roków oglądanie. I on się tak siadła przed telewizorem, się myślała, fajnie będę miała co wnukom sprawiać, bo zapomniała, jak ta bajka richtig szła. A ja ją zaczynam oglądać, oczywiście to nie było animowane, no normalnie aktorskie tam były postaci. I ja zapomniała, że tego Jasia i ta Małgosia, te rodziciele ostawili w lesie, bo ich nie chcieli, bo je wyciekli, bo się ojciec złożył drugi raz i to była ich macocha. I ona jedna zatrata, nasupasta w tym lesie ostawiła. A zło czarownica, którą ich chciała zjeść i już uważyła w kotle przyprawy i rozmaitą gemiza, a Jasia wchtrowała. Wiecie, ja wam coś powiem. Akurat to jest bajka braci Grimm. Jakże się uczyła niemieckiego, to my mieli taki trend, taką teorię, zresztą, która się narodziła w Niemczech, żeby bajki Grimmów zmieniać na takie pozytywne, nie? Bo tam był krawiec, co łopścigał dzieckom paluszki, jak te paluszki cyckały, czyli to, że jak jednego synka był niegrzeczny, to go bez maszynka przemielili i tak dalej. No i ten Jasi Małgosia jakoś mi tak wyleciał z głowy, co one w tym lesie robili, tam te pierniki mnie głównie fascynowały i ten całun z tych winerków. Ale jakże obejrzała dokładnie 1,5-metrażowy film, puszczony dzieckom przed snem, kaj ich rodzice nie chcieli, a zło kobieta chciała zjeść, istnieje coś takiego jak kanibalizm, to się myśla, reżyserze, tyś chyba zapomniał, o co ty możesz walczyć w tym życiu i jakie ty możesz filmy kręcić. Także rodzice, są rozmaite bajki, te dawne i te obecne, jakieś złe ptoki, jakieś ludziska się ze sobą pierą,
A wyście są szczęśliwe, że to dziecko jest nareszcie cicho i przed tym telewizorem siedzi. A podziwiajcie, wy się czasami co one oglądają. Bo to zapadło w ich głowy i nie wiadomo, co potem z tego wylezie. No Niemcy padają, że bez to one tak mordowali tych ludzi we obozach, bo to jest wszystko wina braci Grimm, bo one takie bajki pisali. No powiem, kto wie.